Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 28 tarík Januari 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé manúice Allattú bicí kissú mage. Manúice Allattú bicí kissú mage, lekin hom kissú fa de. Allaye no de de né hásarot gorí, ítare dile gom no óibo en hoó de né? No, no. Bicí mage manúice. Lis dóriyoré mage. Munajot goríbar cót lis dóriyoré mage. Zedún mage hédun no kiyá fa? No fa. Kintu túra goríyoré fa de. Sair borator ek borat, fañs borator ek borat, olfo. Baki no fa. Hí maátta zagói de, sapna kabhi pura bhi nahi hota. Maátta zagói de. Kiyá hoilé karam ka phol milta hai. Tuñí ziín goijjó, hédun faiba, íin faiba de. No goró de íin no faiba. Maincé só munajotot dóille, hé Allah, uddú hoi, hoiccá mikká juan manúic óile, foila cúrot, don doulot magilé magilé, no magilé no magilé, ya Allah, hotkoitta motkoitta sai. Fonna tonna zai no bogói, cúndor candor loiyóre hotkoitta motkoitta thaile endilla uggúa bou enko. Fonnar ísak gora no forer. Ar biyai niye za dike añár fua ekka cánti fa fán. Óur górot kissú fucá hori táile. Biyai hoó dike óur górot fucá tók no tók, biyai niye ekka dica óile óiye. Bou ekka gono gono firai tui zai fariyum. Ín óilde hodún duniyar riti ribas. Héçe bútore biyai niyot do hoi faro. Biyai niyot, biyainir uore beci issa táke. Héçe zodi biyainiye hotkoitta mikká óile hono enguri ar hono dase. Baki zedún mage, edún maincé no kiyá fán hoó de óile, tuñí al goijjó, zala felaiyó, ruwa ruiyó, al goijjó, en goijjó, tóile mousumor mazé dam faiba de, báiyain ókkol. Bou lager né? Iya, oinno oinno decót óile 20,000, 10,000, 30,000 mohorana dola goró, añárar decót óile óur góttu uldha lo. Toi, éilla dola goríyoré, ó bour baforé buzái dili, bou faiba. Kiyá mehénnot goríyoré yían goijjó de uá. Ki goijjó de? Mehénnot goríyoré yían goijjó de. Alolla mehénnot goijjó, dam faiyó. Bouolla mehénnot gorí 10,000, 20,000 dola goijjó, ki faiyó de? Bou faiyó. Thiañlla mehénnot goijjó, dinbór maincór eçe ham goijjó, ki faiyó? Thiañ faiyó, 100 thiañ, 200 thiañ, 500 thiañ, 1000 thiañ. Decólla mehénnot goródde óile ba dec faiba de. Decólla mehénnot goródde óile ba dec faiba de, worna ar zone loiyóre dibo hoódde iín misá hotá. Jayez sára misá hotá. Najayeze najayezi hotá hoódde iín. Zibá najayez, híbaye najayezi hotá hoódde. Kiyá? Mehénnot sára kissú nái de. Alor danolla mehénnot goijjó de dam faiyó, bouolla mehénnot goijjó, bou faiyó, thiañlla mehénnot goijjó, thiañ faiyó. Belac ferir mazé huníkiye diyé né? No de. Hone ferit huníkiye zottór no de, decólla mehénnot goillé tuáñra dec faiba de, worna tuáñrar nosibor mazé honó dec nái, rifuzi táiba de zindigi bosór. Kissú maincé hoór foóila cúrur mazé hoóde tuáñrattú dec newa accíl néki? Hodún maincé hoóde añára decór mazé bicí aramot accílam, decót ki accílam, ekká fára thenna uddá no accíl, tottú fucá táile ki táibo woton sára. Tor fucá yó maincór, woton ó maincór átot. Théngor tolor zobin sára tottú ki fucá táibo? Ki cánti faibi, ki cánti dekíbi? Cánti hondilla ot faiyós né? Buzós né cánti hondilla? No buzós. No buzíyoré accíl de híin loiyóre fool óiyos de. Mane ki híin añáttu tottar gór accíl, meitta gór accíl, goru gari accíl, híin uggúa antas goijjós de. Lekin cánti buzí no faros. Táile ó hottáran ki táibo hattú Arkanor mazé. Arkanor zobinot táile yó hottáran ki táibo hatti? Arkanor zobin ó hottór yián. Añáráttu, añárállai, añáráttu honómikká kiccú nái de, híyan añárállai sunar matát taz de. Sunar matát taz de. Hono hono góror mazé, hono hono decór mazé zomidar ókkolótte eto zaga furi roiyé. Añáráttu nái de, yián añárálla taz boinné de. Te eçe zodi añára cánti táikkilám en hoddé óile, toddóil bekuf. Bura añára hoóñtte hoóir, tui ki cántit táikkos de? Ene, étella hoóidde ki, rifuzi táiba de. Rifuzi boni táiba de, tuáñra kiccú gorí dibo de honi kiyé? Hodún maincé hoó, ehón ya hóboror uzu zaiyum de. Ya zaiyum de hóboror uzu. Hóde UN e Bormar mazé pabondi lagaiyé bizinisor uore. UN e Bormar mazé oinno oinno jenosaidor uore pabondi lagaiyé, UN e oinno kessú goijjé, UN e en goijjé, UN e on goijjé, beci kessú goijjé. Bafo. Ítara UN or mazé zedún staff asé, girós kiyé nái. Sóuri. Bekkúne beton loiyóre ham gorédde. Bekkún sóurit. Ítara honikiyé 10,000, 20,000, 50,000, 1 lak, 2 lak, híin loiyóre tuáñr dec loi dibo né honikiyé? Tuáñr dec, tuáñre woton loi dibo né? Woton hoóde yián ki no fane? Ki gorédde? Hóde Bormallai, Bormare pabondi diyé Ruáingalla bóliyoré bizinis manúic ókkol neelai félo. Honó dhahotti zodi ek haza ói aiccé dé dekí aiyér dé, honó dhahotti zodi ekkíni goríyoré fursa ítaralla faida óibo fán lailé rasta yián kúli di raikké. 100,000, 20, 1,24,000, 27,000 pabondi lagaiyós dé, eçe Bormar loi maincé bizinis keéngorí gorér? Hé? Bormáttu balu bóriyóre Singapur marketot beser keéngorí? Toi Bormáre bonduk banaibólla bóliyoré zuwaiya gorí diyé dé Singapur. Israil. 2019-or 20-t mazé zaiyóre, 19-or mazé 20-r mazé, Esiyar de asé, ministar ókkolor mitin óiye dé, ministar kakore uzi ókkolor Min Aung Hlaing tarár mitin óiye dé héçe, átiyar besa kina goríbolla formula ókkol, sistem ókkol de asé héçe banaiyóre, foto wagaira ókkol, híin héçe dahár, añáttu iín asé, añáttu iín asé, iín asé, háttú lal loi faribá. Híin zu gorí diyé dé hone, Israile edde Singapure. No? Eto pabondi lagor, cis híin gorér keéngorí? Eto pabondi lagor, cis híin gorér keéngorí Bormaye? Tóile buzá zadde hóde thifor thafor gani. Thifor thafor gani, hóde adá tel, adá faní. Zibá ganir mazé foóila fícon dibou, híba tel neelibóu dé. Ariye dui ari, 2 ser, 2.5 ser, 3 ser. Forottí kela gaiddi dibá gócibóu, holdi híinoré kissú faní miyaiya tel neelibóu. Sulat dilé hoçoror, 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 sera but holat diyé bang goríbou, decci. Kesa táite no fuçe onno fa. Sulat dilé ottót. Íba kela gas miyai diyóre ficcé diya. Tó hoitó saidde ki, thifor thafor gani, adá tel, adá faní. Hítara zedún pabondi lagaiyé, Bormar fiañra uddú mori zaitó. Hái no fariyóre. Lekin din bodin ódode eri diya. 1948 lóti, 62 lóti, 62 lóti, 1962 lóti, hékule 40 bosór, 38 bosór pabondi diyé. Ekule aiyóre yó aziya 10-12 bosór pabondi diyé. Mazottí 4-5 bosór eri diyé, diyé Aung San Suu Kyi lla. Óine korib 50 bosór, 60 bosór pabondi diyé dé. Dec híane hái no fari, manúic uddá nira ói zongói accíl, leçai leçai siyon siyon ói zongói accíl. Óine decór mazé kén no fura foittó, pabondi dilé hái no fari, ore maincá. Ya kén aró amodoni bicí ó. Ya kén aró amodoni bicí ó. Zará thaitot soillé, hítara feri óile fuicá hamai nofaré. Lokdaunot zará fuicá hamaiyé, hítara azadot kúlasa ói giyói ar fuicá hamai nofaré. Tará magedde aró lokdaun hon óibo ni? Oinno oinno decót eri. Tui hoóidde thaitot accíl de, hítara thaitot táile, zeto thaitot táke, eto hítarattú buddí bare. Tui balai óilde hó. Étalla hoóidde ki, honíkiye zuwai node, Allaye yó node. Ziín goríba híin dibo de. Mogor magibá iccót ká, yá Allah uggúa bou de, hothoitta sai. Yá Allah uggúa biyaini de, cúndor sai. Yá Allah añáre ekkán gór de, añáre duwá fua de, tinnúa moloi sáb banai de, duwá dhaktor sáb banai de. Híin magi faribá de. Kari gorom zodi, kando gorom, ham zodi karuwai no goró de óile magi baade ekkán no óibo. Kiyá Allaye honíkiyóre héndilla no de de yían sobut no de. Nobi ókkolore diyé de héndilla táibo. Lekin e zomanar mazé no dekór. Ham goijjó diyé, ham no goró no de. Ó bái, ene tálla hoóidde ki, dectúo zará ferit mazé dóla gorottí magor bekuf ókkol. Ferit mazé zará dóla gorottí magor. Bekufai goródde híntu toubá tilla gorí Allar hañsé ruju ó, Allattú mago. Ziyánor zoriya hókkor sáñt moillóu faida, ziyáñta táileó faida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.